Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх тӗрлӗ пулӑшу кӳрет. Раҫҫей Президенчӗ кӑрлач уйӑхӗнче кун пирки ятарлӑ хушу та йышӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн халӗ регионти саккунсене ҫӗнетмелле. Шӑпах кун пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Анна Кузнецова. Чӑваш Енре 18 пин ытла ҫемье нумай ачаллисен йышне кӗрет. 2012-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ку хисеп икӗ хут ӳснӗ. Республикӑри кашни тӑваттӑмӗш ача нумай ачаллӑ ҫемьерен пулнине палӑртмалла. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ хушӑвӑн проектне хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ тӗревпе усӑ курма пулать. Сӑмахран, шкулсенче вӗри апат ҫитересси, республикӑри амӑш капиталне парасси, пиллӗк ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтересси. Ултӑ, ҫичӗ, сакӑр ытларах ачаллӑ ҫемьесене иртнӗ виҫӗ ҫулта пурӑнмалли вырӑн панӑ. Тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкне илесси те тӗревсен йышӗнче. 2023-мӗш ҫултан ун вырӑнне пӗр хут 250 пин тенкӗлӗх сертификат параҫҫӗ. Транспорт налукӗнчен те хӑтараҫҫӗ. Регионти амӑш капиталӗпе халӗ ҫӑмӑл машина та туянма пулать. Тӗревсен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре ҫемье навигаторӗ цифра хатӗрӗ хута ярасшӑн. Вӑл кирлӗ пулӑшупа усӑ курассине ҫӑмӑллатмалла. Ҫемье ҫулталӑкӗнче республикӑра 90 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисем те тимлӗхре. Вӗсем 17 тӗревпе усӑ кураяҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр пулӑшу пулӗ. Пуҫне хунӑ салтаксен ҫемйисем нумай ачаллисен йышӗнчех пулӗҫ. Вӗсене малашне те тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.